Jæja, Ólafur. Þessi leikur svolítið dulafullu fannst manni svona. Þið virtist vera búin að tapa þessu stórt svona fljótlega en komið sterkir tilbaka. Við hérna byrjum ekki alveg eins og allir um okkur. Þeir náðu þannig að forskoti og héldu því svona mest allan leiki. Við náðum hann að minnka eins og setja. Og við vorum að komast inn í leikinn, þá kom aftur svona smá kafli það sem við mistum þetta svolítið niður og þetta fjallið eiginlega bara þeirra megin í dag, sko. Svolítið hrókeringar náttúrulega á íliðinu, það Bjöggi dottinn út og hérna. Já, það eru líkimilega farnir middir, sko, en það var náttúrulega bara komið maður í maður stað og við varum að sýna ákveðlega núna. Binnir flottur inn og danni að setja einhvern veginn og inn skeittinni. En ég meina, það var svo sem ekki verið enn afsökun fyrir þessu tap í hann, en það telur allt til þetta. Komist þetta það nálægt þeim að eftir þeir eru búin að vera 5-6 mörgum yfir að það þið minnki munnir í eitt mark. Já. Og kortur eftir, en svo einhvern veginn skildi strax eftir að. Nákvæmlega, við vorum komnir hann á gott ról og við sáðum líka bara, leiðum var fannir að berja svolítið að minnka munn. Okkur fannst þess að krafturinn væri aðeins að koma að færa þeim, sko, en svo hérna. Já, komist þeir bara, skoruðu einhver mörg hann og komist þeir einhvern aftur í gír og kláruðu rauninni bara líka með þeim kafla. Hvað var rætt í gamla kempan inn í klefa, eða ykkur? Í klefa? Í hálfleik? Það var þetta típisk að vera skynsamir og passa sóknarleikinn, aga sóknarleikur. Við hérna, spilum upp og þá drepar henni bara tempóið niður í sókn og keyra okkur út í vörn. Það er svona gekk. Ágætlega, ég meina við börðumst, það er hittilega bara þetta, en duð ekki í dag. Alltaf leiðilegt að tapa þeim, en þú svona fákvæmlega þáttu kannski við eigin framastuði, því þú mörg úr hóttinni. Já, það er hundilegt að tapa, sko, en þú náttúrulega liðið sem skiptir máli, en við þú fjögur mörg, sex skotir með fínt, ágætt því mjög bara, en hérna, þetta er fyrir að vera heldur erut í okkur núna, varandi úrslita hérna, ef við ætlum að fara í hana. Þar sé við náttúrulega klálega allir mjög. En þingist að þróðurinn alltaf með tappi hér? Já, við erum svolítið komið bakið bök núna og það verður þá bara að gefa allt í þetta og við ætlum klálega ekki að ferja sumar fyrir snemma. Og vinna rest? Já, það er klálega margt við. Tökur þetta. Takk.